Hvað veistu mikið? 1000 litra? Nei. Þannig er þessari er djúpum skýt. Þetta er 2000 litra með sjóinn. Var í gangi! Þú ferði bara ekki að túr og kennar hún hvernig á að gera þetta. Ég skýtir að þú veit það. Eitt túr til Rotterdam. Það búið að þið okkar einustu helvítiskljúfu. Einustu. Svo eru lengra að stoppa í Rotterdam. Við þurfum vel að byrja. Hefur einhver verið að eiga við þetta? Eiga við þetta, það er engin komið nála þessu. Já, allar í mig. Þetta. Varstu við töluðum að kaupa sjampo? Já, það er líka sófa hérna. Og hvað þarf að gera við hana? Það hendi í sjóinn. Þeir rátt líka á ykkur, þú er rátt á Íris og strákana. Íris, halló. Greinlega brjálaði menn. Ég get alveg sofið inn í nótt að þú vilt. Hvað er kona mín? Hvað er hún gerir í það besta vinur þínum? Hvernig sem allt fer, getur alltaf leita til mín. Fucking ice ladies.